l'un des vins, redressant sa tête qui fermente, pour lutter de vacarme avec cette tourmente, d'une voix qui vibrait comme un grave kinnor, s'est mis à réciter des strophes de Victor. Bientôt on l'écouta. C'était une série de fragments détachés sur la chevalerie. Les sorcières dansaient en rond, les damoiselles couraient bride abattue au noble carrousel. Les couvents, les manoirs, les forts, les cathédrales déployèrent à l'envi leurs pompes sculpturales. La mue sur la scène amenait tour à tour des manteaux, des poignards, du sang et de l'amour. Et tous, enamourés de cette poésie qui pleuvait sur leur sens en larmes d'ambroisie, se livraient de plein cœur l'oscillation d'une vertigineuse hallucination. Il y avait dans l'air comme une odeur magique de Moyen-Âge, arôme ardent et névralgique, qui se collait à l'âme, imprégnait le cerveau et faisait serpenter des frissons sur la peau. Les reliques d'armure aux murailles pendues stridaient d'une façon bizarre. Les statues tressaillaient sourdement sur leur socle de bois. Prise qu'elle était de glorieux émois, en se sentant frôlée par les ailes sonores, les strophes de métal, lyriques météores, comme sous les genêts d'un beau mail espagnol, parmi les promeneurs répandus sur le sol, les jeunes cavaliers tressaillaient quand la soie des manches de leurs dames en passant les coups d'oie. Ah, les anciens jours, dit Reblot, les anciens jours, ah, comme je leur suis vendu. Comme toujours, leur puissante beauté m'ensorcelle et m'enivre. Camarades, c'était là qu'il faisait bon vivre, lorsqu'on avait des flots de lave dans le sang, du vampirisme à l'œil, des volontés au flanc. Dans les robustes mœurs de l'ère féodale, véritable forêt vierge, dans ce dédale de superstition, d'originalité, tout homme à cœur de bronze, à rêve exalté, n'avait pas un seul jour à craindre l'atonie d'une vie encastrée avec monotonie. Les drames s'en venaient d'eux-mêmes le chercher, maintes grandes aventures accouraient s'ébaucher sous sa fougue d'artiste. Avoir des aventures, oh, c'est le paradis pour les fortes natures. Le fraternel cénacle ému jusqu'au fond de ses os écoutait dans un calme profond. Les poitrines, d'extase et d'orgueil oppressé, n'exhalaient aucun souffle, et toutes les pensées montaient faire cortège à l'élan de Reblot, comme des bandouliers qui suivent un falot.